Moien alleguer zesummen hei mol bei engem anere Video, enger, jo dat ass e Vlog, jo et ass e Vlog, mee ech probéieren dat mat menger Spiegelreflexkamera ze maachen, also ech vlogge mat menger Spiegelreflexkamera. Wann et bësse wackelt, et deet mer leed, mee dat ass schwéier. An jo, mir hunn haut e klenge Shoot, Videoshoot mam Katasi. Jo, do gi mer elo hinner. An wéi gesot, ëmmer e Like do loossen, kommentéieren an abonnéieren net vergiessen. Ech man dono och den Channel vun Massive Gaming TV an Déngens an wahrscheinlech och verlinken ech och Katterzi vun sengem Facebook, senger Facebook Säit, Twitter, iergendwéi, Instagram, iergendwéi esou eppes fannen ech schonn, wou ech dat verlinken kann. Bis dohinner, mir ginn elo, fuere elo gläich fort an dann gesi mer eis dohannen. Bis gläich. Ciao moien, do ass d'Cindy. Mir si grad fäerdeg, mir ginn elo gläich eraus. De Plang huet sech fir haut e bësse geännert, dofir maache mer eppes anescht. Mee egal, et soll souwisou e Vlog ginn, vun dohier wa mer elo eppes anescht vloggen, gëtt awer nach emol e Vlog. Na, seriö? Jo. Sou, elo hu mer e puer Saache kaf an elo si mer hei bei zu Esch bei der bei beim jo hei beim Geriicht, esou war et. An jo, da gi mer hei erop an de Bësch, gi mer do e bësse kletteren, e bëssen hin an hier sprangen an jo bei esou engem schéinen Dag, déi ganz Sonn, ah ass dach herrlech, fir Sonnden ass dat wierklech herrlech an jo. Sinn also gaangen nach puer Einstellungen ze maachen. Wou ass et? Do hannendrun, do ganz onscharf do. Ja? Ja? Wat? Ass fäerdeg? Na, ech muss nach e Filter drop maachen. Ah, muss nach Filter drop. Ah, ech hu kee Filter. Ah, ech hu keen. Ech hunn och kee Filter drop gemaach. Ech maan et herno. Ech hoffen d'Loft ass net ze staark. Wann, dann hunn ech d'Wandkaz fir drop ze maachen. Jo, mee déi brauchs du wahrscheinlech, dat ass jo deng. Jo, dat ass wuer. Wann s de wëlls hëllefen an dann net kanns, sou. Déck Fail. Gell. Mee da gi mer elo an de Bësch e bësse klammen, e bëssen. Bësse Sport maachen. E bësse Sport maachen. Oh mäin Gott. Nee! Mee wanns de bedenks, Wat dann? Filme maachen, ne, Ja. esou an sech, ass am Fong déi gutt, well du gees eraus, du beweegs dech a mat de ganze, a mat dem ganze Gewiicht wou s du an Equipment da droe muss, ass dat mega esou de Muskeltraining. Ja, well ech de klenge Sou Flauschball. Ja, ech hu Flauschball, wollt ech och grad soen. Sou e klenge Flauschball, oh mäi Gott. Sou e kleng Petz. Ah. Sou, elo si mer schonn hei am Bësch. An jo, gesäit awer richteg cool aus hei esou, nëmmen esou bësse plazeweis Luut duerch kënnt. Oh wow, e Bësch. Jo, an du bass voll onscharf. Kee Problem. Muss méi no kommen fir scharf ze sinn. Ah, ass scho scharf genuch, dat geet. Ah. Ja, ja, gutt, gutt, gutt. Ja, nee, en ass un. Oh, oh, mäi Mikro ass un. Oh, sinn ech gutt. Ass en un? En ass un. Nice. Normal vergiessen ech en ëmmer un an aus ze maachen. Ah jo. Kuck mol, datt mer do dono iergendwou eropkletteren kënnen. Dat wär richteg cool. Do siche mer eis eng Plaz, wou mer eng kleng Paus kënne maachen. Oh jo, wann ech gelift. E bëssen chille kënnen. An ja, kucke mer mol, wou dat ass, ha? Mir ginn hei emol duerch e klengen Bësch. Oh mäi Gott, dat ass eng Libell. Eng Libell? Ja. Hues du Angscht virun Libellen oder wat? Ja. Déi sinn dach harmlos. Kënnen dach picken, gell? Nee. Dach. Libelle kënnen dach net picken. Dach. Sou, lo hu mer eng Plaz fonnt, wou mer erëm eropklettere kënnen. An zwar do hannert mer, den de Bierg do. Do de Bierg. Dee gi mer elo, dee probéiere mer elo eropzeklammen. An jo, wahrscheinlech muss mer erëm zwee mol erop an erof lafen, fir d'Kamera dann uewen ze plazéieren an eng Kéier ënnen ze plazéieren an dann eroplafen, dann erëm erop goen an dann erëm eroflafen, fir dann cool Saachen hinner ze kréien, ne? Mee fir Äerch, fir dech besser gesot, maachen ech dat gären. Hei uewen ass eng Libell, hein? Pass op, do ass alles mega labber. Ja, ech gesinn. Okay, déi gesäit gutt aus. Moment. Okay. Okay. Ech man hei dick den Erdrutsch. Dat ass sou schlëmm. Ja, muss oppassen. Voll ech hat Zäit mech bëssen unzehalen. Okay. Oh, Nee. nee. Hal dech un der Wuerzel. Ass drunter. Un der grousser hei uewen. Oh. Kannst dech gutt unhalen. Okay, wait. Ja, ech probéieren der Hëllef ze kommen. Moment, Moment. Ech probéiere mech hei ze stabiliséieren. Okay, wait. Ah. Ja, ech brauch nëmmen e bësse méi laang. Mir hunn einfach eng Vue. Ech fannen dat herrlech. Moment, ech weisen Iech se och eng Kéier. Ech hoffen dir hutt gesinn wat ech gemengt hunn mat dem gäilen Ausbléck. Dat ass richteg cool. An do hannen ass sou eng kleng eng kleng Hütt. Ech gi mol kuerz kucken. Ah ja hei ass eng kleng Hütt. Hey! Hey! Why not, huh? Do ass do ass e Lagerfeuer gewiescht. Ja, Do ass wahrscheinlech. alles voller Moos. Ja, wahrscheinlech wollt hei een heibaussen een surviven. Dat ass cool hei. Sou dass wann schon e bëssen méi laang hier ass, well et ass hei schon alles e bëssen zesummegebrach. Ja. Oh, Mécht een och net all Dag, he? Dat ass echt cool. An ech weess, dat meng Box haut an d'Wäsch geet. Oh jo. Definitiv. Meng och. Meng och eindeuteg. Ah. Ja, da muss mer oppassen. Mee hei och erëm deen Ausbléck. Dat ass schued, dat een op der Kamera net esou gutt kann anfänken mat dem Objektiv wou ech dobäi hunn. Da kanns de. Ja. Sou, ech weess net ob där dat kennt, mee d'Cindy kennt et beispillsweis net, mee ech a menger a menger Kandheet, net Jugend, mee Kandheet wierklech, hunn ëmmer déi heiten Afenzigaretten gefëmmt. Déi kann ee fëmmen, déi kann een ufänken. Ech maachen et elo léiwer net, ass jo en gutt Virbild. Maacht et net net, well där kritt e richteg gudden Duerchfall dovunner. Mee dat sinn Afenzigaretten. Dat hunn ech ëmmer a menger Kandheet, bevir ech ugefaangen hu mat Zigarette fëmmen, hunn ech dat ëmmer gefëmmt. Jo, an mir sinn hei gaangen duerch de Bësch ze trëppelen, fir elo erëm e Wee fir erof ze fannen. Mee de Bësch gefält mer iergendwéi, gesäit gutt hei. Schued dat mer keng Déiere gesinn hunn bis elo. Ma si hat wahrscheinlech scho vu wäitem héieren a si fortgelaf. Jo. Sou, elo si mer hei amgaangen hei erof ze rutschen. An dat maache mer dann. Ja, mir sinn do, do si mer eropgaangen. Also, ja, do si mer eropgaangen. Ja. Bleh. Ups. Upp, upp, upp. An den komm. Lo fehlt d'Cindy nach duerwen. Erdrutsch! Ech surfen hei op de Steen sou, yeah! Sinn nice. Sou, mir hu grad gesinn, dat do Man gesäit een dat iwwerhaapt? Ja do ass e fucking Wee Mann! Ech weess net ob een de gesäit elo hei drop mee do ass e fucking Wee! A mär a mär probéieren hei erof ze kommen wéi déi Blödian an hei ass e fucking Wee deen einfach hei esou déck gemittlech rop geet. Hei kann een einfach gemittlech erop goen a mär sinn hei erop gaangen, erop geklettert. Rofgerutscht. An hei ass einfach e fucking Wee. Esou einfach an och schwéier geet, ne? Ah. Ah. Do eng Libellen. Ah. Sou, dat war et haut. Mä ech hu keen Akku méi, meng allen zwee Akkue sinn eidel. De Cindy ass nëmme op engem Akku. Jo. Déck de Stil do. Jo, dat war et. Loosst dach gären ee Like do. Abonéieren net vergiessen an Kommentarer schreiwen wat der best gutt fonnt hutt, wat der schlecht fonnt hutt, ass ëmmer gutt. Do war den Akku eidel an jo ech wënschen iech awer nach ee schéinen Owend, schéinen Dag, wéi och ëmmer an gitt och op d'Videoen kucken déi der hei gesitt oder beim Katasi ënnen an der Beschreiwung oder och mech abonéieren hei uewen lenks normalerweis. Ech weess net wou ech drun sinn well ech dat grad noschwätzen an ech hunn einfach kee Plang. Wann dir iech gefall huet wéi gesot Loosst e Like do an en Abo. Ciao!